Aenōṃṃan jejjet, ñan pukot aenōṃṃan, jeraaṃṃan, ineeṃṃan, kab ejmour ñan, ejjab ñan kōmeañ, ñan generation eo an armej in Pikinni ro rej itok wōt. Kōmeḷeḷe bwe kwe anij in jouj im anij in tūriaṃo kōm armej iien otemjej kōmij kajjitōk kōn aikuj kein am. Ak ejjeḷọk am meḷeḷe kōn jeṃḷọk er. Kōn men in kōmij koba ippān doon im kajjitōk jipañ aṃ kwōn jouj im roñ kōm. Kōṃṃan bwe iien in en juon iien eo eṃṃan, juon iien eo etōprak, juon iien eo aenōṃṃan im jepḷaak kōn ṃōṇōṇō ilo aṃ jipañ kōm. Āindein ij jar ilo etan Jisōs am Irooj im Ri-lọmọọr. Koṃṃool wōt. Amen. Group jab eo rej ti Ṃajeḷ ñan embassy eṇ an America.